Mheshimiwa Nyamira mama kaunti Cherusha Mumanyi nigo na inche nkuru ebirengereri byane ase eng'encho ya amang'ana president yaito yakwana korwa ase executive abo ase president yamo yabo mbatumete proposal eye batagete yareko base finance amang'ana batagete ase finance bill twareko goetia na intu tukaya piga mushasha tukayarigereria ekero twaya discuss eti naenda achiete abantu nigo batebete egintu kiarenge ekong'u mono igo kiarenga ase taxation kiarenge kufinya abananchi bona kera abananchi bakwanete amang'ana abo bakayakwana na intwe dialogue eri twabere tokonya koyakora nonye twarenga aria twaeteti omuswada ori konya toraba tore koba bono omuswada ore koba tobe kwese bono twatwara conversation twensiamo twaikera richibu na korengana mwe president yaito yakwana ko withdraw musa omuswada oria for now ekiagera abantu abananchi bakwanire riogi riabo igo riakwanegete mono especially rituko ria Jumaine ekera abananchi baorokia asira yabe nene naende ringo yarengelese rienne kero omonto are gosoma na komanya ng'a abananchi goikera iga mbafinyira ase obogiba naende mbabwata amang'ana amange ayabachandete atagete goikaransirwa naende arigererwa mono igo na inche ngotebana mbiamani president yaito ase ogwancha odrop epiria egento giatigaire bono noko usisa especially abasayi baitando siesi bari barangeriwa ase conversation babamo babo bakorwa solution ase mechande mingi aye bagwetera na kubwa mono Kenya gusuka guchimotwe nige bwenerete ekera abantu basuka bonsi yamo inya abantu bagosuka bang'ina no bale abasayi no bale muna bono babwate percentage yabere igoro mono Kenya gweta nonyese Nyamira basayi nabo barabange babwenerete ko guri bagekera planning igo chaka yakire gento ng'ang'a Kenya gosuka guchimotwe abasayi baito babenga nabo bako babausika banene beritang'ani korwa maoni yabo erinde ko Kenya gosuka na baruba manyanga gigosuka kuru na ndinga gigochi igo abantu baminto biyamana asenge nchiyo toereru aende tiga etware gosabana twensi naki aya twakora akogechio ndi bwensi twaberane abantu bagosoma korwa asa amang'ana amaya na amabe banyore lesson ande bagenda mutwe bachokora ayanda amaya kubwa yabare gokora kurumageka igo tiga twensi tusuke nande twancherane n'igetambukiro kyo monene kwese munakwana naye deputy president nero njakwana na abantu bali bayiruli bagali nene kuligerera na kumanyeka gendera tasense muna ba NIS ba ready na ende baleta the right information erinde ba advise president yaito naliye kumanya na kikolani ense kyagara karamba nyorira maoni kuruesa abantu nabo bakorwa maoni ayale contrary ayale contrary na kolengana mwana inchi yakokwana igorende tigatogenderere kurigireria ng'aki togosuka mutwe no tore kuteresa sio kuanguka abantu bagoteresa naende bamanyase bagotacha erinde bagenda mutu twensiamo tubwaterane twaberane tosuke mutu kira kikerekene nase bono peace Kenya nigere nene kobwa mugambi ndi bwensi Kenya nigere nene kobwa abantu bali bayirwa mamuraka bagokorera abantu. We should think about Kenya. It is our beloved country. We love our country. Tito saliense wetera se bikorbeito ebike twarko nyara gotiga mune bibire muna rero twatiga iga gakya begente kiya no ni tuto igwete biya tiga togenderere gusuka mutu